que queda lugar para toda la familia. Corto, que el viaje sea corto y que hagas selfie para el Instagram. Hola, ay qué angelito, sos muy valiente. Ayúdenlo a pasar. ¿No es que no puede? Es tan chiquito, hay que cuidarlo y hay que tratarlo como un niño. Con una hacer el corazón. Tiene que ser desde el corazón. Con hijo cerca, por favor. Debe ser contagio. Un mimito en la cabeza siempre va. Hay que demostrarle que quiere darle tu amor. Lo que están escuchando es Baila en la Chola, una murga transfeminista estilo uruguayo que está conformado por mujeres y disidencias, que nació en el año 2012 en la ciudad de Buenos Aires. Una murga que fue constituyéndose como un colectivo transfeminista y que cuando uno lo ve explota de colores, de alegría, de buena energía. Así que le agradecemos la comunicación a Ana Pereira, que está con nosotros. Ella es integrante de esta murga transfeminista. Hola Ana, bienvenida a 6am. Alejandra y Valeria te saludan. ¿Cómo están, Alejandra y Vale? Un gusto, gracias por la invitación. Bueno, qué lindo encontrarnos. La verdad es que cuando uno ve y encuentra material de Baila la Chola, lo que ve es, primero, un shock de color y de mucho arte en el vestuario, en el maquillaje, una puesta en escena realmente muy laburada, muy laburada. Y después, cuando le prestas atención a las letras, te quedas pensando, porque hay un montón de mensaje ahí muy fuerte, para tratar de aprender otras cosas, para empezar a mirarnos de otra manera. Ana, ¿cuánta esencia hay en esa murga? Contanos un poco de esa creación. Y justo, eso es interesante porque nosotras trabajamos en comisiones, en general muchas murgas se organizan así, y como vos decís, digamos, hay un grupo que produce los textos, hay otro grupo que diseña el maquillaje y lo produce antes de salir a escena, hay otra comisión que piensa la puesta en escena o los arreglos musicales, la difusión, la producción de las fechas. Nosotras trabajamos de esa forma, cada una volcando donde más cómoda se siente, donde cree que puede aportar más, ¿no? a lo que producimos, pero son muchos lenguajes en simultáneo cuando se ve por primera vez el espectáculo. No sabes si mirar el maquillaje, no sabes si prestar atención a los textos, es como que estás en una confusión al principio, pero una vez que, sobre todo la gente que ya conoce el género de estilo uruguayo de murga, que es como de escenario, ya empezás como a captar más. Pero sí, es como vos decís, es un montón de información, y a nosotras nos encanta justamente por eso, porque hay muchas posibilidades de decir muchas cosas en simultáneo. Ana, ¿y cuándo surgió esta Baila la Chola y cómo surgió? Fue en el año 2012, como comentaban recién ustedes, acá en la ciudad de Buenos Aires, nosotras vivimos acá. Fue una convocatoria que armamos, algunas de nosotras formábamos partes de murgas mixtas, o en realidad eran mayoritariamente de varones y alguna mujer en algún rol así muy puntual, y se nos ocurrió que, a ver qué pasaba si éramos todas mujeres. Eso fue inicialmente, ¿no? Ajá. Y cuando hicimos la convocatoria, vinieron muchísimas mujeres a audicionar, pero muchísimas, como para armar 3 murgas había. Ajá. Y entonces dijimos, acá claramente hay una búsqueda de que no hay espacio para nosotras, porque éramos muy poquitas mujeres en general y todavía hay muchas murgas que son solo de varones. Entonces así se armó el primer plantel de Baila la Chola, que igual se mantiene, y después, algunas por cuestiones de la vida viajaron o tuvieron que dejar el proyecto porque tienen otras cosas y demás, y fueron sumándose nuevas compañeras. Y con el correr de la reflexión feminista y de todo lo que fue pasando, ¿no? También en la Argentina en estos últimos años, porque nosotras tenemos 13 años juntas ya, también fuimos entendiendo que no éramos solo mujeres, que había otras identidades también que no entraban en lo binario, ¿no? Que no eran varones ni que no eran mujeres. Entonces ahí también incorporamos la mirada de las disidencias, ¿no? Y así fue nuestra historia. Este es nuestro 4º espectáculo y ahí vamos. Qué maravilla. Ana, ¿a qué le cantan? Porque vos decías, nos ocupamos de esto, de lo otro, y que las letras y demás. ¿A qué le canta Baila la Chola? Y eso también fue cambiando. Nuestro primer espectáculo se llamó De Terror, que fue más o menos para que se ubique en la época previa al Ni Una Menos, al primer Ni Una Menos. Entonces,
nos parece como que es muy loco también lo que va sucediendo, como que vamos escribiendo sobre también lo que va pasando, lo que nos va pasando a las mujeres y a las disidencias en la Argentina. Era un espectáculo sobre el miedo que vivimos las mujeres desde niñas, en los distintos ámbitos, cómo la educación también es a través del miedo. Éramos zombies en ese espectáculo, se llamaba De Terror. Después hicimos un espectáculo que se llamó Se Picó, que hablábamos del progreso, Ujú. y éramos abejas en una colmena y demás, o sea, los vestuarios van cambiando con los espectáculos, ¿no? Ujú. Y el último espectáculo que despedimos se llamaba Flexible, donde hablábamos de distintas cuestiones que se fueron flexibilizando sobre el amor romántico, sobre los vínculos. Ujú. Eh, bueno, hablábamos de esos mandatos también de las mujeres, de ser flexible, de adaptarte, de hacer todo, etcétera. Ese espectáculo lo despedimos y ahora estamos haciendo Cutre, que es nuestro actual espectáculo estrenado el año pasado, donde es un tren, es el trencito de la alegría que conocemos todos de la costa y demás, pero es un tren que es bastante rancio, como que muestra un poco los tiempos que corren, ¿no? Claro. Es como que, y hablamos de los temas cutres como lo que nadie quiere ver, lo que está Mm, escondido. ujú. Entonces hablamos de la discapacidad, hablamos de las vejeces, todo con la perspectiva nuestra, que es la perspectiva de las mujeres y de las otras identidades, ¿no? Claro. Hablaste de tantos temas tan importantes y temas, digo, tan hoy sobre la mesa y sobre todo hablando bastante de lo que es la mirada hacia el otro, de encontrarse, de un poco también de buscar la empatía. Y digo, ¿cómo entra en una, en una dinámica de murga? Cuesta muchísimo. Yo ya las escuché, las encontré, las escuché, las disfruté y la verdad que me pareció maravilloso todo lo que hacen. Pero digo, ¿cómo hacen para conjugar esos dos lenguajes, no? Qué desafío tan grande artísticamente hablando, ¿no? Sí, te referís a la música y a lo que A la decimos en los música y a textos, lo ¿no? que dicen en los textos. Digo, es muy fuerte todo. Y Y más allá tiene de que lo como hacen con una gracia maravillosa, ¿eh? Entre muchísimas la gracias, gracia ¿no? con la que lo hacen, todo lo que es la parte de vestuario y el maquillaje, realmente Eh, hablar de esos temas en ese lenguaje y llegar a ese punto de que el otro se interpele o te entienda, es un montón, es un laburazo. Es muy interesante lo que decís porque también está en la murga la búsqueda del humor y a veces es muy difícil hacer humor con determinados temas. Nos pasó, sobre Claro. todo en este último espectáculo. Si bien creo que no es el fuerte, o sea, hay un montón de murgas y en la Argentina ahora hay muchísimas del estilo y que por ahí tienen un humor mucho más trabajado. Nosotros también tenemos esa búsqueda y en este espectáculo nos pasó que estuvimos todo el tiempo cuidando ese límite porque, bueno, la discapacidad, la vejez, estuvimos haciendo un trabajo previo de investigación con grupos de personas que trabajan en discapacidad o que están transitando la discapacidad. Eh, Algunas de nosotras también tenemos en nuestra familia personas con discapacidad, entonces nos dimos el tiempo para trabajar eso y buscar cuáles son las cosas que duelen y sobre eso hacer humor, Ujú. porque es una forma de sobrellevar también lo que sucede, el humor. Sí. Eh, entonces, bueno, eso es un trabajo que siempre lo estamos reflexionando, que siempre estamos discutiendo cuál es el límite, hasta dónde queremos llegar. Eh, pero es muy interesante porque a su vez el humor es muy potente para llegar con un mensaje eh, de reflexionar sobre, como vos decías, la empatía, etcétera. Es como, el humor es una gran herramienta para Ujú. llegar. Un murguero santafesino de los barrios más humildes de Santa Fe nos decía el otro día, que el día de carnaval, que en las peores crisis es donde mejor le va la cultura, Ujú. ¿no? Porque es donde explota culturalmente, donde aparece, bueno, acá por ejemplo las murgas fueron muy fuertes en la inundación de 2003, pues, similar a lo que pasó con Bahía Blanca, pero en Santa Fe. Entonces hubo una explosión social de los barrios que empezaron a salir, la crisis de 2001. En este momento, ¿crees que hay como un movimiento cultural que empieza a aparecer, a reflejarse quizás a través de murgas, por ejemplo, como es el caso de ustedes? Sí, sin duda, lo que decís es así. Yo creo que las murgas sacan una mejor versión de sí mismas
porque también justamente la murga es un género muy crítico de lo que sucede. Pero cutre no sería posible si no estuviese gobernando hoy en este momento Claro, la derecha, digamos, porque es claro. como que estamos hablando de estos temas y estamos diciendo cómo también son abandonadas las discapacidades y las vejeces. Y justo ayer nosotras tocamos en el ND Ateneo, acá en Buenos Aires, con Murga La Mojigata de Uruguay. Ujú. Estuvo hermosa la fecha y les agradecemos a ellos mucho la invitación. Vinieron a Buenos Aires y nos invitaron a abrir a nosotras. Y claro, la gente estaba, el público estaba muy, muy encendido ayer, porque bueno, esta semana fue una Sí. semana muy intensa políticamente, muy, muy difícil. Ujú. Entonces, nosotras tocamos un poco ese tema y la gente respondía muchísimo. Yo creo que pasa de los dos lados, como que los grupos artísticos florecen y también la gente recibe de otra manera lo que está sucediendo en el escenario. Claro. Bueno, la verdad Ana, que sí, hermoso. sí. Hermoso poder charlar con vos, hermoso encontrar artistas así, artistas que sean tan versátiles y que nos muestren un poco otra mirada también. Los invitamos a que lo sigan en Instagram, es Baila la Chola. Así pueden escuchar, hay videitos cortos, hay cositas que se comparten del escenario, hay mucho backstage que me encanta, Qué la lindo. preparación, el encontrarse, el ensayo. La verdad que está muy, pero muy bueno. Ana, gracias por este contacto con No, a 6 ustedes, AM. a las dos, muchísimas gracias y a la radio por la invitación. Y bueno, quizás algún día poder estar en Santa Fe sería hermoso para nosotros. Ojalá, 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 ojalá que ojalá así sí. sea. Un abrazo Bueno, grande. muchísimas gracias. Un abrazo enorme. Chau, chau. Ana Chau, Pereira, chau. integrante de la murga transfeminista Baila la Chola. Ahora salimos por streaming en cada función. Ay, qué orgullo vernos avanzar. Esta murga está más que contenta.